Vea, esto sí es gusto vivir en el campo, mire. Guacho de gallina de patio con frijoles de guandú. Frijoles de pato. Y acá está la típica olla de café en el fogón. Y así está el pescado. Vea. La taza de el borriguero de los Cook, el terruño. Una vela navideña. Estamos en fin de año, vea. Aquí está el pescado ahumado para la sopa o frito. Y por acá hay una olla de chicharrón, carajo. A ver. Chicharrón de campo. Vea. Un picante para darle el sabor. Y por acá el ñame de la sopa que ya pasó. Esto ya queda. Y el picante casero. Sin la propaganda. Otro fogón allá para la chicha fuerte. Y por acá hay una hormiguita. Y ya hay un Juan. Y un chiquillo de porra. Y por acá está mi mamá en el desgrane de Guandú. Vea. No sé cómo le llaman en Nicaragua. No me acuerdo muy bien. Gandule en Puerto Rico. Y eso es una hormiga comiendo caramelitos. La hamaca para pasar el sol ahí en lo fresco. Vida de campo. Saludos.